à propos d'une activité que la majorité des enfants font avec leur père et leur grand-père. Je me souviens quand je pêchais avec mon père et mon frère et j'ai utilisé ce souvenir tout en essayant d'imiter un poète surréaliste, Jacques Prévert. Dans son poème Déjeuner du matin, il utilise la répétition, des vers courts et des images vagues pour créer une histoire troublante. Les personnages et les idées dans son poème ne sont pas très clairs, donc le lecteur peut interpréter. J'espère que j'ai bien imité son poème et que j'ai créé un arrangement que vous apprécierez. Il a jeté dans le lac. Il s'est assis sur le grand sol. Il regarde dans l'eau sans me parler. Il n'a pas changé de place sur le grand sol. Il a fermé ses yeux. Il a posé ses mains sans me parler, sans me regarder. J'ai entendu un soupir. J'ai entendu un soupir et il se lève et nous sommes partis les mains vides.